Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doa dan salawat awak adalah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang menghormati, kan lai sehat Bapak Ibu ya? Dek pagi agak lunak bunyi kan. Lai sehat Bapak Ibu? Nah. Jadi kesehatan ko kini Bapak Ibu itu mahal harago, sangat mahal. Apolai zaman kini, dengan adonyo awak manarimo nikmat kesehatan ko, di dalam musola kini ko, mudah-mudahan keluarga awak iyo je, tu merupakan nikmat yang paling besar sakali. Kecek urang Payakumbuh paliang godang. Ya, paliang godang, kan. Kalau Payakumbuh kan ditukar A jadi O, kan. Bapak Ibu yang menghormati, kalau misalnyo tabaun dek awak kantuik urang rumah awak kan, apak-apak. Wah, itu kini luar biaso. Kalau ndak tabaun dek awak, ha, lah corona lah kecek urang kan. Ha, iya. "Hei, adiang lah pipis kau," kecek awak ka cucu awak kan. Alhamdulillah, berarti itu awak masih berfungsi. Kalau indak lah cameh lo awak kan. Jadi tabaun nan busuak, tacium nan harum, itu nikmat yang paling besar untuk saat kini ko. Misalnyo ado urang lah sakik-sakik, lah 4 taun sakik, mudah-mudahan awak indak ya, auzubillah. Ah, kecek tetangga, "Ndeh, lah lamo na apak sakik eh. Kalau mati se apak baa nyo," ya kan? Ibo ati awak indak? Ibo ati awak kan. "Ndeh, banci kau ka ambo yo," kecek awak kan. "Banci etek ka ambo yo." Baa tu? "Iyo, ambo ingin masih hidup. Lah tajua sawah bagai untuk barubek." Itu untuk kesehatan. Ma yang maha sawah pado kesehatan? Maha kesehatan, dek lah tajua sawah tadi, kan? Ma yang maha oto daripado kesehatan? Maha kesehatan. Baa tu, Ustaz? Amuah urang manjua oto dek kesehatan. Bara harago oto? Kalau nan rancak kini, amuah 300 juta, 400 juta, kan? Tapi ketika dia sakit, lah tajua ini itu, ibo ati manjua otonyo nan rancak tadi, tapi karena untuk kesehatan, amuah nyo manjua oto daripado sakik. Nah, baitu bana lah baharago kesehatan. Mohon maaf, payah nyo mangecek lah kencong-kencong bibia nyo, maaf. Mudah-mudahan awak indak tajadi sarupo itu ka awak. Tapi, kalau untuk kesehatan, terjual semua. Itu contoh kesehatan tu mahal. Ah, disuruahnyo dek tetangga, dek etek tu tadi mati awak. Ndak amuah mati. Baa tu? Berarti di ateh kesehatan ado yang lebih berharga. Apo tu? Kehidupan. Lah sakik awak. Lah bara taun tadi tu? Lah 4 taun. Abih ajo lah sakik daripado mati. Ah, berarti di ateh kesehatan ko ada yang paling berharga, apa namanya? Kehidupan. Kan kito dalam surau kini lah iduik, Bapak Ibu, ya. Iduik, kalau ndak kamari, ndak iduik tu kan. Kalau ado dalam surau kini ndak iduik, tapi dalam surau ko nyo, ah, takuik awak kan. Eh, amak tu, amak tu lah 2 hari dalam kuburan, kini duduak je di surau. Ah, ndak ado urang ka duduak amuah di dalam surau. Baa tu? Amak tu baliak lah dikubua 2 hari, taduduak je di surau kini. Jadi, Bapak Ibu yang menghormati, di atas kesehatan ada yang paling berharga, yaitu kehidupan. Ado ustaz mangecekkan ka ambo katiko di caramahnyo, lai parnah awak badoa, "Ya Allah, Turunkan juo, naiakkan juo lah nafas ambo siang malam. Ndak ado urang doa tu. Ya Allah, amuah jolah paru-paru ambo, ya Allah, untuk mamompa oksigen, mamompa udaro. Ya Allah, denyutkan juo, badatakkan juo jantuang ambo, ya Allah. Lai urang badoa itu? Ndak ado. Kalau ado nan jahat, yang ado, ya Allah, barasilkan anak ambo. Ya Allah, sampaikan cita-cita cucu ambo. Ah, sementaro sabananyo denyut jantuang tadi, itu tando kehidupan. Awak iduik naiak turun nafas awak, angok ditampuah, iduang ditampuah angok kecek urang tu. Itu kehidupan, tando kehidupan. Ndak pernah awak minta. Ternyata Allah beri tanpa awak minta. Artinyo bana yang akan sampaikan, awak iduik. Ya Allah, iduikkan juo ambo, lah pernah macam itu? Jarang minta, kan? Jarang kita yang minta serupa itu. Tapi ternyata langsung diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo sayang Allah kepada awak, nak, Bapak Ibu, ya. Indak awak minta, langsung diagiah Allah. Ya Allah, jangan panjangkan gigi ambo, ya Allah, payah mangguntiangnyo sarupo mangguntiang kuku. Lah pernah itu? Nah, pernah. Tapi indak Allah panjangkan gigi awak, kan? Nah, tapi kalau kesehatan lain tadi, kan, ya Allah, sehatkan ambo, ya Allah. Lah lamo sakik, sehatkan ambo. Nah, itu lain, kan? Tapi ado lo maminta kepada Allah, lah diminta kesehatan tapi indak sehat. Kecek Hasan Basri, pabanyak istighfar. Apa, Bapak Ibu? Perbanyak istighfar. Jadi, ado urang datang ka rumah Hasan Basri, Bapak Ibu. Hasan Basri ko adolah ulama. Nyo di maso tabi'in, ketemu dengan sahabat, ulama gadang. Muridnyo banyak. Jadi, sedang nyo mangaji, muridnyo banyak tadi, datang urang batanyo, "Wahai ulama, ambo lah lamo sakik, lah barubek ka sinan kamari, tapi alun juo sehat lai. Tapi alun basobok ubek jo panyakik. Baa caronyo ko? Ha lai ko amalan ambo, a nan ka ambo karajoan?" Kecek Hasan Basri, "Perbanyak istighfar." Datang lo surang lai. "Wahai bapak, wahai ulama," kalau di siko, "Wahai buya, ambo lah lamo mancari, lah bakarajo sarupo urang, lah digali, lah ditimbo banda padang, diluluak juo nan tatimbo." Asa yang tu, lah dicubo nan bak urang, diburuak juo nan tasuo. Rasaki model iko juo, ndak ado pertumbuhan kecek urang kini. Nol koma sekian lah. 0,1. Seolah-olah ndak berjalan, ndak tumbuah ekonomi ambo. Baa caronyo tu lai, wahai bapak, wahai buya, wahai ulama? Ah, kecek Hasan Basri tadi, perbanyak istighfar. Lah pai nan itu, datang lo surang lai, "Pak, wahai kiai, wahai buya, ambo lah lamo berkeluarga, lah 10 tahun berkeluarga, tapi belum diberikan anak." Lah barubek sacaro medis kecek urang kini. Lah barubek sacaro alternatif kecek urang kini. Lah ubek kampuang, lah ubek dokter, tapi alun juo diagiah anak. Aja Hasan Basri, Bu, perbanyak istighfar. Jadi, heranlah murid Hasan Basri tu tadi. Tigo pertanyaan, tapi ciek jawaban. Biasonyo kalau tigo pertanyaan, tigo jawaban. Tigo masalah, tigo jawabnya. Ya. Tapi nan iko tigo pertanyaan, tigo masalah, satu jawaban. Tigo pertanyaan urang tadi, wahai kiai, wahai guru kami, kok ciek jawabannyo? Kecek anak murid Hasan Basri. Lalu kecek Hasan Basri ko tadi, "Wahai muridku, apokah lupo kalian surek Nuh ayat 10, ayat 11, ayat 12?" Nah, itu yang kita bacakan tadi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau 10-nyo, "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Maka aku katakan, "Minta ampunlah kamu kepada Tuhan kamu, innahu kana ghaffara." Sesungguhnya Dia adalah Maha Pengampun. Jadi, perbanyak istighfar. Banyak-banyak minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko adalah kecek Nabi Nuh, Bapak Ibu. Kecek sia, Bapak Ibu? Kecek Nabi Nuh. Tapi juo untuk awak. Nabi Nuh ko 950 tahun nyo badakwah. Bara nan tabao, ndak sampai 20 urang. Umua Nabi Nuh ko lamo. Badakwah sajo 950 tahun. Urang waktu itu umuanyo lamo, karena di waktu itu urang ko saketek. Jadi lah sudah pulo dibuek Tuhan, kalau saketek makhluk ko, kalau saketek manusia dipanjangkan Tuhan umuanyo. Kalau kini, dek manusia lah banyak, dipendekkan Tuhan. Bara paliang lamo umua manusia kini, Pak? Lai 100. Lai, ya. 100 tu lah jarang. Dek urang lah banyak. Langau tu, itu umuanyo 2 minggu je. Dek tu deknyo banyak. Satiok inggok jo di makanan awak, taciri. Inggok jo dipakai, taciri. Cirinyo ulek. Inggok di makanan basi, busuak. Lah tu lah jadi anak. Jadi Nabi Nuh ko berdakwah 950 tahun. Keceknyo salah satunyo kapado umatnyo, "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffar." Maka aku katakan, "Minta ampunlah kamu kepada Tuhan kamu, sesungguhnya Tuhan Maha Pengampun." Lalu lanjutan ayatnya, "Yursilis samaa alaikum midrara." Allah menurunkan dari langit kepada kamu hujan yang lebat. Hujan nan labek ko mukasuiknyo adalah rasaki yang melimpah, rasaki yang banyak. Jadi, pertanyaan urang nan datang ka ambo tadi, kecek Hasan Basri, tajawek jo nan iko. Kalau di siko kini ayat 11. Jadi, kalau seandainyo rasaki sandek, payah, mako perbanyak istighfar. Allah turunkan dari langit hujan, hujan yang indak manyusahkan, hujan yang cukuik untuk awak. Dalam artian rasaki. Oh, itu kukironyo, ya, lupo kami Bapak Guru, lupo kami Buya, lupo kami wahai ulama. Itu. Jadi, siapo tahu, Bapak Ibu, awak lah mancari, tapi rasonyo masih kurang, dalam artian bukan kurang banyak, ya. Kadang pakaian anak raso payah mambalinyo, makanan baitu pulo. Kini anak ka sikola biaya maha, susah mancari biaya, mako perbanyak istighfar. Bara kali awak baco istighfar, Bu? Siang malam, sehari semalam, minimal kalau siap solat tu kan tigo kali, Bu, ya. Kali limo, berarti 15. Itu paling kurang. Paling kurang kito beristighfar 15 kali. Nabi Muhammad tu beristighfarnyo dalam riwayat ado mangecekkan 70, ya, itu paling kurang, kan. Bahkan ado mangecekkan 100. Nabi Muhammad sajo yang diampuni dosonyo beristighfar 70 kali. Kito 15 kali. Ma yang banyak istighfar Nabi Muhammad daripado awak tu, Bu? Banyak istighfar Nabi Muhammad. Jadi, saran ambo, kito sadonyo, kito perbanyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astagfirullah. Itu paling sikit. Tambah sikit lai, astagfirullahalazim. Kalau siap salat, itu saja, Bu. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Ustaz, kami lebih panjang dari itu dapek kami, Ustaz. Astagfirullahalazim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ah, samo yo, Bu? Wa atubu ilaih. Rancak bana. Ustaz, kami ado yang dapek lebih panjang dari itu. Alhamdulillah, ibu adolah yang banyak yang lah pai haji, ado nan tamat diniyah, ado nan tamat MTI, ado nan dapek. Allahumma anta rabbi. Ah, samo yo, Bu? La ilaha illa anta khalaqtani. Wa ana ala ahdika mastata'tu. A'udzubika, abu'u laka, wa abu'u laka bizambi, faghfir li zambi, fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa ant. Rancak bana. Namonyo tu, Bapak Ibu, Sayyidul Istighfar. Kalau basamo, Allahumma anta rabbuna, la ilaha illa anta khalaqtana, nahnu abduka wa nahnu ala ahdika wa wa'dika mastata'na. Na'udzubika min syarri ma sana'na. Nabu'u laka bi ni'matika alaina, wa nabu'u laka bi dzambina, faghfir lana dzunubana, fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Itu sabanarnyo rancaknyo tu. Ado lo ciek lai, Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma a'lanna wa ma asrarna wa ma asrafna wa ma anta a'lamu bihi minna, antal muqaddimu wa antal muakhiru, la ilaha illa ant. Ado lo tambahnyo di urang, ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Jadi, banyak macam-macam istighfar. Kalau dalam hadis, istighfar setelah salat, astagfirullah saja. Dalam hadisnya, ciek lai, astagfirullahalazim. Ustaz, kok siap salat awak baco istighfar? Satahu kami, istighfar ko itu kan dek kesalahan. Dek awak babuek salah, mako dibaco istighfar. Awak setelah solat, solat tu kebaikan atau keburukan? Kebaikan. Kok setelah buat kebaikan, awak mambaco istighfar? Ambo dulu tanyo-tanyo yo. Kecuali awak setelah babuek salah, bagunjiang misalnyo kan. Kironyo Bapak Ibu, jawabannyo adalah, siapo tahu solat awak indak ikhlas. Tek, pai ka surau lah, deh. Padahal rencana awak tadi ndak ka pai ka surau tu kan. Kurang ikhlas tak? Mako, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Baco astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Ya Allah, tadi kurang ikhlas ambo pai ka surau. Ya Allah, ambo kurang khusyuk tadi. Dalam solat ambo tadi, salasai ambo mamasak randang. Kan ado urang itu, ya. Allahu Akbar. Beko bali santannyo di Pasa Bawah. Nah, setelah bali santan, oh, asamnyo dibali di sampiang situ. Allahu Akbar. Lah rukuk yo. Nah, sadang rukuk tu kan, ladonyo dibagi di apak malin tu. Sami'allahu liman hamidah. Nah, setelah itu lah tabagi sadonyo pulang naiak oto kuniang. Ya, ya. Allahu Akbar. At-tahiyyatul mubarakatus salawatul. Ah, salah dikacau-kacau, salah itu beko, cuci kain agak duo lai. Sambia manunggu-nunggu inyo, inyo lah mulai karya. Assalamualaikum. Alah, masak randang. Jadi, salasai salat, salasai pulo mamasak randang. Ah, siapo tahu kurang khusyuk salatnyo. Astagfirullahalazim. Nah, terima kasih. Jadi, setelah berbuat kebaikan saja, Bapak Ibu, disuruh dek Allah, disuruh dek Nabi mambaco astagfirullah. Setelah kemenangan, baitu juo. Awak manang berlomba, baco astagfirullah. Ado urang kampuang ibu misalnyo mancaleg, manang, duduaknyo, baco astagfirullah. Ado urang kampuang ibu atau kaluarga ibu mancalon jadi wali nagari, dapeknyo suaro banyak. Banyak untuaknyo suaro dipilih urangnyo, baco astagfirullah. Iza jaa nasrullahi wal fath. Apabila datang pertolongan Allah dan kemenangan, ku manang ibu yo. Katiko Fathu Makkah ko ayat tu turunnyo. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Engkau lihat manusia masuk agama Allah afwaja, berbondong-bondong. Apo sambungnyo, Bu? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Maka bertasbihlah dengan Tuhan engkau, dengan memuji Tuhan engkau. Tu, wastaghfir, dan banyaklah minta ampun. Jadi, Fathu Makkah sajo kemenangan, ya, itu disuruh oleh Allah banyak istighfar. Ustaz, kan lah manang, lah duduak urang kampuang kami jadi anggota DPR, ya. Astagfirullah. Siapo tahu dalam perjuangannyo indak ikhlas. Siapo tahu dalam perjuangannyo curang. Basautan kecek jo urang lain. Dek gara-gara mangaja kedudukan, baco astagfirullah. Jadi, bisuak ko di akhir tahun, Bu, ibu-ibu kan acok maituang labo galeh ko kan, kan di bulan Ramadan, lai banyak dapek, alhamdulillah. Dak alhamdulillah sajo dah. Baco astagfirullah. Siapo tahu dalam manggaleh ado saketek duto. Lah jaleh barang punyo cacek, tapi supayo dibali urang juo, pasambunyikanlah cacek barang tadi. Untuang banyak, pitih banyak, anak sehat, bacolah astagfirullah. Siapo tahu dalam manggaleh kurang baik layanan, curang sagalo macam, baco astagfirullah. Jadi, tak setelah buek keburukan saja. Setelah solat baco astagfirullah, setelah kemenangan baco astagfirullah. Kan itu tadi. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, innahu kana tawwaba. Jadi, baco astagfirullah. Anjur kaji apo ni, Bapak Ibu? Perbanyak istighfar. Jadi, siapo tahu urang nan sakik nan ditanyo dek, nan batanyo ka Hasan Basri tadi, ado keceknyo manyakiti urang, misalnyo. Lupo nyo, tapi di urang tadi taraso sampai kini, tambek rasakinyo. Astagfirullah. Ya. Inyo lah lamo sakik, kironyo gara-gara dosonyo enggan Tuhan manyehatkan, atau enggan Tuhan manolongnyo segera, cepat. Mako, dengan istighfarnyo kepada Allah, mako disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sehat tadi kan? Tetap baco astagfirullah dia. Kan itu doa kita tadi, Bapak Ibu, ya, Allahumma afina fi jasadina. Ya Allah, sehatkan tubuh kami. Itu yang kita baca di doa setelah solat tadi. Wa afina fi basarina. Ya Allah, sehatkanlah penglihatan kami. Wa afina fi sam'ina, sehatkanlah pendengaran kami. Waj'alhul warisa minna, jadikanlah kesehatan tubuh kami tadi, mato, kapalo, talingo, menjadi warisan bagi kami. Anak-anak awak sehat lah. Kan ado, Bu, apak ko panyakik gulo, maaf lah, mudah-mudahan indak. Ah, beko ndak turun ka anaknyo agak surang tu. Balimo anaknyo dapek surang, kan? Ah, ado panyakik yang diturunkan. Jadi, awak wariskan ka anak awak kesehatan. Waj'alhul warisa minna. Dan jadikanlah kesehatan tadi warisan bagi kami. Jadi, apak ambo jo ibu ambo yang ambo hormati, itulah jawaban Hasan Basri tadi. Jadi, kalau seandainyo rasaki kurang, perbanyak istighfar. Kalau, apa namo, sakik lah lamo, perbanyak istighfar. Ado dunsanak nan mandanga di lua kurang sehat, perbanyak istighfar. Astagfirullahalazim, astagfirullah. Itu sajo baco. Daripada manyabuik urang. Nah, ya. Karena ada sambungan ayat, "Wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara." Apa artinya, "Wa yumdidkum bi amwalin"? Allah membanyakkan harta. Nah, urang mancari tadi. Termasuk surga, alun? Alun, ya. Inyo lah bausaho, tapi rasakinyo model itu jo baru. Nah, itu, "Wa yumdidkum bi amwalin." Dibanyakkan harato urang yang banyak istighfar. Sambungannya, "Wa banin," dan diagiah anak. Bukan itu saja. "Wa yaj'al lakum jannat," dan dijadikan bagi kamu taman-taman kebahagiaan. Rancak paraknyo, rancak kebunnyo, "Wa yaj'al lakum anhara," dan dijadikan oleh Allah bagi kamu sungai yang mengalir, tak putus-putus. Artinya tetap sehat, tetap banyak rasaki, tetap hormat urang ka awak, pangkek tinggi, dan lain-lain. Oh, itu jawabannya, ya. Kecek anak murid Hasan Basri tadi. Banyak istighfar, kecek Hasan Basri. Kironyo banyak istighfar jawabannyo, Pak Guru, yo. Iyo, itu jawabannyo. Jadi, apak ambo jo ibu ambo yang ambo hormati, istighfar ko, yo, sabana dari ati awak. Jangan setelah ambiak pucuak kunik urang kan, ambiak astagfirullah. Itu kan bagarah-garah, kan. Siapa cikuih anak urang, misalnya, astagfirullah. Itu mempermainkan istighfar, itu kan. Awak misalnya talambek solat, imam lah badoa, awak baco, subhanallah, subhanallah. Kan baco subhanallah 33 kali. Subhanallah. Setelah subhanallah tu kan aturannyo kan alhamdulillah, kan? Alhamdulillah. Lewat katidiang. Seharusnyo kan diisi katidiang kan. Subhanallah, subhanallah. Dek lewat katidiang, anak baco, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Pitih ndak ado tabawo kan? Maleh lagi. Lah lewat katidiang tadi baru, alhamdulillah. Lewat katidiang, alhamdulillah, alhamdulillah. Nah, bukan begitu maksudnya. Itu ndak serius, kan? Istighfarnya serius dari hati awak. Ikhlas kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadilah lamo sakik, perbanyak istighfar. Rasaki sandek, perbanyak istighfar. Suami ingin kawin lagi, perbanyak istighfar. Ha, lai kiro-kiro. Manggaleh indak mandapek, perbanyak istighfar. Anak nakal, perbanyak istighfar. Ah, masalah iduik lai. Perbanyak istighfar. Awak ingin pai marantau, tapi indak diizinkan dek urang tuo, perbanyak istighfar. Awak lah dapek duduak jadi anggota DPR, perbanyak istighfar. Sehat badan, perbanyak istighfar. Setelah solat, perbanyak istighfar. Kan itu tadi, ya. Setelah menang, perbanyak istighfar. Istighfar ko zikir nan paliang utamo setelah la ilaha illallah. Kalau kito perbanyak istighfar, Bu, semakin lapang dado. Cayo. Tapi kalau ibu ingek anak ibu, Itu samakin sampik. 10 kali ibu ingek dunia ko, bapak ibu ingek dunia ko, masalah iduik, Pak. Ko anak ko masalah. Deh, baa lah caro, baa lah caro. Sakik kapalo. Atau misalnyo awak ingek kendaraan awak, pai ka bengke indak, pai ka bengke indak, ka bengke ari indak elok bantuaknyo. Indak painyo lah nan sakali. Ha, ingek 10 kali dalam sahari, sakik kapalo. Tapi kalau ingek kapado Allah, bazikir kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, samakin lapang dado. Ha? Samakin sanang kapalo. Betul apa benar, Bu? Itu. Jadi, kalau ingek dunia ko, sampik dado awak. Itu ajaibnyo, kalau zikir kapado Allah tu lapang dado awak. Cubo kandak. Cubolah. Astagfirullah, atau alhamdulillah, atau subhanallah. Samakin banyak, ya, samakin lapang dado awak bazikir kapado Allah, samakin lapang, samakin sampik. Samakin lapang. Tapi kalau ingek masalah awak, masalah laki awak misalnyo, masalah tetangga awak misalnyo, masalah anak awak misalnyo, jangankan 20 kali, 10 kali sajo sahari, sakik kapalo, sampik dado. Tapi zikir kapado Allah, lapang dado. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Apa artinyo, Bu? Ketahuilah, dengan zikir kepada Allah, hati menjadi tenang. Nah, tapi kalau lah litak paruik, diubek jo zikir kepada Allah, nah, alun bisa lah, ya kan? Ustaz, ambo lah 2 hari ndak makan, Ustaz. Zikir kepada Allah bisa menjadi kanyang, Ustaz? Oh, ndak bisa lah. Nah, kecuali ada orang-orang tertentu, ya. Jadi, Bapak Ibu, perbanyak zikir, yaitu astagfirullah. Terakhir, ado Ahmad bin Hambal namonyo, Bu. Iko Ahmad bin Hambal ko adalah imam mujtahid. Syafi'i, Maliki, Hanafi, nah, ya, ado Hambali. Nah, itu Ahmad bin Hambal. Nyo ingin sajo ke kota Irak. Ingin sajo ke kota Irak. Ndak ado nyo ka turuik di sinan doh, ndak ado nyo yang ka dituruiknyo. Murid ndak ado di sinan doh, kenalan ndak ado di sinan doh, tampek nginap ndak ado lo, dunsanak ndak ado. Tapi barek satinyo ingin pergi ke kota Irak, kato nyo. Alah ko, alah ko nan ka dituruik. Ah, tujuan ndak ado, tapi inyo ingin pai, lah jaleh inyo ingin pai. Lah lamo tu. Ditahannyo juo, kini ndak tatahan inyo lai. Pailah nyo. Pai nyo ka kota Irak, tibo di sinan, dapek inyo salat Isya berjamaah di sabuah masjid. Nah, setelah salat Isya berjamaah, urang tu lah pulang sadonyo. Urang ndak kenal jo inyo tu. Kenapa? Waktu itu alun ado YouTube, alun ado TV. Namo terkenal lo seluruh nagari. Ya, di penjuru negeri terkenal namonyo Ahmad bin Hambal. Urangnyo hafal Quran, ilmunyo banyak, muridnyo banyak. Tapi wajah ndak dikenal. Jadi, bagolek-golek akhirnyo di dalam masajik itu tadi. Karena ndak ado tampek nginap. Ado pengurus masjid atau marbot masjid atau kecek urang kini garin. "Pak, ndak buliah lalok dalam masajik." "Oh iyo lah, jadilah." Pai nyo ka teras masjid. Pai nyo ka teras masjid. Tibo di sinan, tampak baliak di pangurus ko. Tampak baliak di marbot masjid. Di teras ko ndak juo buliah doh, Pak. Ndak buliah juo lalok di siko doh. Ndak izinkanlah ambo nak siko lalok. Ndak ado tampek manginap ambo doh, kenal ambo ndak ado lo. Pokoknyo ndak buliah, Pak. Berang jamaah beko ka ambo. Ndak buliah urang lalok siko. Deh, ka ma Apak ka lalok lah, ndak tahu ko, pokoknyo ndak buliah lalok sinan. Tadangalah di seorang bapak yang lah tuo, tuo bana alun, ya. Nyo pandai mambuek roti, tukang roti. Tadanga nyo, nyo dekatilah masjid ko tadi. "A nan tajadi, Nak? A nan tajadi, Pak?" Nan kecek marbot masjid ko tadi, "Ko, Pak, ado surang bapak nyo ingin lalok di teras masjid." "Ndak buliah." Nan kecek apak ko tadi, Ahmad bin Hambal ko tadi, "Iyo, Pak, ka tukang roti tu, ambo ndak buliah lalok siko, tapi ndak ado tampek ambo manginap. Ha, hotel bagi waktu itu lah ndak ado lah kan. Kendaraan ambo siko ndak ado lo," kecek Ahmad bin Hambal. "Oh, itu masalahnyo. Jadilah di kios ambo sajo lalok. Di ma lalok? Di kios, di kios ambo sajo lalok." Kemudian dibawolah Ahmad bin Hambal ko tadi ka kios, lalok di sinan, jam 2.30, jagolah tukang roti ko tadi, Manggiliang tapuang, apo namonyo, maadok tapuang dengan talua, yo, mambuek roti kan. Setelah itu, setelah tahajud tu, nyo banyak istighfar. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Itu sajo karajonyo, sadang karajo. Mambaco istighfar. Setelah salat subuh masuk, salat subuh mereka berjamaah, setelah salat subuh perbanyak istighfar. Tukang roti tadi. Katiko nyo maadok tapuang jo talua, kemudian buek kue, mamanggang sagalo macam, itu perbanyak istighfar. Banyak mambaco istighfar tukang roti tadi. Takjub, kagumlah Ahmad bin Hambal ko tadi ka tukang roti. Jadi, dek kagum, ndak tahan nyo ingin batanyo, "Pak, lah lamo Apak baco istighfar model iko, malazimkan istighfar ko?" "Alah, Pak, sabalun dari ketek, ambo banyak istighfar." "Ma samaratu astaghfiruka ya Syekh?" A buah, itu kecek Ahmad bin Hambal. A hasil, a buah daripado istighfar engkau, wahai urang tuo, wahai tukang roti, kecek Ahmad bin Hambal. A kecek tukang roti, alun ado permintaan ambo yang alun dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apo pun permintaan ambo diagiah dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kecek tukang roti. Oh, luar biaso, alhamdulillah. Nah, kecek tukang roti, ado ciek nan alun dikabulkan dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ado ciek nan alun. Ah, tu, Pak, kecek Ahmad bin Hambal. Ambo ingin basobok jo Ahmad bin Hambal. Hah? Apo kecek ni? Padahal inyo, kan Ahmad bin Hambal tu kan wajahnyo ndak dikenal, namo iyo terkenal kan? Ndak ado TV waktu itu. Ambo ingin basobok jo Ahmad bin Hambal, itulah nan alun terkabul sampai kini. Masya Allah. Apo makonyo Masya Allah, kecek tukang roti? Ambo ko Ahmad bin Hambal, Pak. Ambo ko Ahmad bin Hambal. Iyo, Apak Ahmad bin Hambal? Iyo, ambo Ahmad bin Hambal. Alhamdulillah. Nah, surang alhamdulillah. Nah, surang Masya Allah, kan? Dipaluak lah dek tukang roti ko tadi, Ahmad bin Hambal. Nan Ahmad bin Hambal bertakbir, Allahu Akbar. Ikolah kironyo nan mambuek ambo kamari. Iko makonyo ati ambo barek kamari. Ndak ado murik di siko, ndak ado kenalan di siko, ndak ado dunsanak, ndak ado tampek nginap. Astagfirullah engkau lah kironyo, melazimkan istighfar engkau lah kironyo nan mambuek ambo kamari. Bapaluak-paluak urang, nan surang alhamdulillah, nan surang heran-heran. Ah, Masya Allah, inyo kan. Itu buah daripado melazimkan istighfar, urang yang selalu melazimkan istighfar. Belum ada yang tidak dikabulkan oleh Allah permintaannya, kecuali ketemu dengan Ahmad bin Hambal, kini dikabulkan oleh Allah. Jadi, yang baulang baliak, nan kurang sehat, ya, mohon maaf ya, mudah-mudahan ndak ado yang kurang sehat. Lah barubek di sinan kamari, alun jo sehat, perbanyak istighfar. Yang alun dapek anak, perbanyak istighfar. Yang alun tabuek rumah, ha, perbanyak istighfar. Alai. Ha, manggaleh ndak mandapek rugi taruih, perbanyak istighfar. Juo berhasil. Anak sehat, patuh, rajin baibadah, juo perbanyak istighfar. Manggaleh banyak hasilnyo, juo perbanyak istighfar. Setelah solat, istighfar. Setelah berhasil kemenangan, istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apo kecek Nabi? Seperti hadis yang kita bacakan di awal tadi, "Man lazimal istighfaru," siapa yang melazimkan istighfar, "ja'alallahu lahu," Allah menjadikan baginya, "min kulli hammin faraja," dari kegelisahan, ya, dari kegundahan, faraja, kemenangan, kesenangan. "Wa min kulli dhayyiqin makhraja," dan dari setiap kesempitan, kelapangan, masalah ada solusi. "Wa razaqahu min haitsu la yahtasib," dan Allah beri rezeki dari arah yang tidak dia sangka-sangka. Hadis sahih. Baraso itulah, Bu, yang bisa kita sampaikan. Nah, itulah bisa ambo mangaji. Sabananyo, Bu, ambo mangaji di supir yang jam terbangnyo jauah, Pak Haji Sumardi. Nah, di Kubang Putiah tu ceramah sajo sinan. Kini awak tu diundang kamari. Grogi sabananyo, Bang. Kan kalau mambawa oto di dakek sopir yang pandai kan grogi, kan. Nyo jam terbangnyo Jakarta, awak Kubang Putiah se baru kan, Sungai Pua paliang kan. Kini awak mangaji di jam terbang sopir yang banyak, yang jauah, tapi jadilah bak seperti yang Bapak Ibu danga, kaji yang ambo sampaikan tadi. Sungguah banyak daun inai, ciek sajo dalam carano, sungguah banyak cadiak pandai, sekian sajo dari ambo. Uleh paku campua jo rabuang, sekian dulu, bisuak-bisuak sambuang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.